Apni khan video etu bhal para dikhai di ase, to tahan bishi bhal para kheli ase. Mon versus France laga football match. ATR Graphics highlighted analyst. Hello guys, moi la channel apni khan ke sob manu ke welcome kuri ase. Aur apni khan ke thanks kuribole mon thakia to ki moi la video ke apni khan like aur subscribe kuri ase. Aur bishi bhal para sai ase, to mane bishi thanks kuri ase. Aur apni khan ke new video ani kena ase apni te share kuri karne. To Doctor T Ao football match chuli ase. Tate Mon versus France kheli bole ase, football to kheli ase. Etu karne bishi bhal la kotha ase, etu Nagaland te hua ase. Aur bishi manu ahina ase sabo karne football match to. Aur bishi bhal ground dikhi ase, green and aur fresh air nishina pa nishina dikhi ase. Aur Mon of Peren district, T Ao Trophy highlighters la ase, finalist, semi finals la. To bishi bhal para video etu dikhai di ase apni khan ke, tahan bishi bhal para kheli ase. Aur bishi manu ahina ase yate video football sabo karne alak alak jaga para. To apni khan ke etu video bhal para dikhai dibo. Etu age te moi la video ke like aur subscribe kuri dibi. Etu karne apni khan ke etu video to bhal para apni khan ke bishi bhal para dikhai dibo. Tahan kena kheli ase aur keneka jabo aro kun jiti bole ase, apni khan ke sob dikhai dibo yate video te to. Sabole ase etu running kuri ase tahan football hoina. Oi, bishi bhal goal mari ase. Oh, jaise, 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 jaise goal. Aru bishi bhal para goal kurise tai. Mon district ase, manu khan studio te hoina ase te. Aru sabole bishi bhal dikhi ase. Goal to bishi bhal para marise, etu karne kuri ase. Sabole bishi bhal dikhi ase etu video to, kena goal kurise tahan to. Aru sabole sob bhal dikhi ase. To sabole apni khan pai ase to Mon district aur France la kheli ase. Apni sabole etu ground to bishi bhal dikhi ase, tahan bhal para manage kuri kena ase. Aur tahan football khela to bishi bhal para kheli ase. Kunba jokhom hoina ase, yate lagina ase, etu karne tai girina ase. Manu toh pura ase de. Moi khela toh bishi bhal tahan kheli ase football toh. Aru goal kurise mane manu khan sob toh waiters hoina ase de. Bishi khushi paina ase tahan toh. Manu khan sob manu congratulate kuri ase tahan ke. Sabole toh tahan bishi bhal para pass kuri ase ball toh. Aru goal kurise tahan bhal para. Sabole pai ase, tahan sob dikhi ase bhal para. Kiman moja para tahan marise football toh. That is the end of the game. Peren have qualified 2-1 against Mon. Game toh over hoise, etu khan sai di ase.